Akademista kestiona liafuan hamlaha husi relatóriu Global Hunger Index, tanba liafuan ne'e la razoavel. Tuir akademista Vicente de Paulo Correia kestiona liafuan hunger ka hamlaha ne'e, tanba hamlaha ne'e signifika hahán la iha atu han, maibé realidade iha Timor-Leste la iha sosiedade ida mak enfrenta hamlaha, maski kontinua importa foos husi rai-liur. Tanba ne'e Vicente konsidera rezultadu peskiza husi Global Hunger Index ne'ebé klasifika Timor-Leste tama iha kategoria sériu hamutuk ho nasaun 42 ne'e la razoavel. Ha'u hanesan akadémiku ida, liafuan ida hunger ne'e de'it ba ha'u, dehan katak hamlaha, hahán la iha ona. Ne'ebé, ita tenke define klaru, buat ida liafuan ne'e. Ba ha'u liafuan ne'e tenke klaru. Se nutrisaun tama, stunting tama, buat lubuk tama laran, ne'e envolve ona ministériu lubuk ida iha laran. Tanba ne'e ita tenke klaru didi'ak, dehan katak hunger ne'e, liafuan ida hunger, inglés dehan hunger, dehan hamlaha. Hamlaha ne'e dehan katak hahán la iha atu han. Mas define hunger dehan katak la'ós hamlaha de'it tanba dehan ema hanesan stunting barak liu, han nutrisaun la iha, buat seluk tama afeta nia hamlaha. Ida-ne'e mak ba ha'u ne'e ha'u kestiona uitoan. Mas dadus ne'e dala ida tan ha'u kestiona, sé mak halo karik, Malaysia mak halo ka, Timor mak halo ka. Metodolojia ne'e halo nusá. Data sira-ne'e mosu mai, dadus mosu mai, aprezentasaun sira-ne'e rata-rata aas hela de'it. Será que nune'e duni ka lae? Se ha'u-nia kontestu ida dehan hamlaha hanesan baibain ema la iha hahán, iha kontestu Timor ha'u dehan la iha. Akademista ne'e hatutan, povu Timor-Leste la hamlaha liu, maibé haree ba kontestu raes badak no má nutrisaun ne'e razoavel, maibé má nutrisaun ne'e la'ós hamlaha. Ita ko'alia foos karik produsaun bele tun, right? Mas ita ko'alia hahán para loroloron talas ida, ai-farina ida, hanesan ida para han ne'e, ha'u hanoin ita susar uitoan. Foos, klaru, ita-nia produsaun hare ne'e la'ós, ita ne'e buat antigu ona, mas ita halo to'o agora ita la konsege rezolve ida-ne'e. Tanba ne'e mak importasaun ne'e aas nafatin. Ne'e mak ha'u dehan, karik dehan, karik ko'alia foos, mak dehan ema la hetan foos, ema foho territóriu, ha'u sei bele hanesan, mas atu hahán baibain de'it. Barak la halimar. Tuir relatóriu Global Hunger Index, DPR Korea, Papua Nova Guiné no Timor-Leste hasoru nivel hamlaha ne'ebé grave, no iha Indonézia, Laos, Mongólia, Myanmar no Timor-Leste, pontuasaun inisiativa saúde globál tun maka'as to'o tinan 2016, maibé hahú husi ne'ebá progresu kuaze paradu. Dilma Suzeti, GMN.